Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕххуыс кӕнынц бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕн. Хойрагӕй райдайӕм суанг цӕрӕнуӕтты цалцӕгӕй фӕуы. Зӕгъӕм, Кӕрдзыны хъӕуккаг Гобаты Минычкӕйы бинонтӕ. Сылгоймаг иунӕгӕй хъомыл кӕны йӕ хъӕбулы хъӕбулты. Куыд йӕ бон у, афтӕ сабитӕ адӕмы рӕгъмӕ кӕны. Ӕххуыс ын кӕнынц, адӕймаджы рис чи ӕмбары, ахӕм хӕрзгӕнджытӕ дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Дынджыр бузныг Юляйӕн, ацы подаркӕтӕ мын чи скодта, ацы сывӕллӕттӕн, уымӕн. Ноджыдӕр ма директору комплексного центра Кировского района Рузане Хаджимузаевне и Альбине Заблаевой. Большое вам спасибо. Афтӕ арфӕйы ныхӕстимӕ йӕ хӕрзгӕнджытыл ӕмбӕлы Гобаты Минычкӕ. Сылгоймаг йӕ кары бацӕуа, зӕгъгӕ, афтӕ йыл цард йӕ уӕззау уаргъ ӕрӕвӕрдта. 62 аздзыдӕй иунӕгӕй хъомыл кӕны йӕ хъӕбулы хъӕбулты цыппарӕй. Уыимӕ ма кусгӕ дӕр кӕны. Йӕ фӕллад уӕнгтӕй иуӕй фӕскуыст хъуыд сабиты уӕлӕдарӕс ныхсын. Фӕлӕ йӕм гӕрзтӕхсӕн машинӕ нӕ уыд. Ӕмӕ ӕрмӕст уый куы уыдаид бинонты тыхст. Ӕрвылбоны царды хъӕугӕ дзауматӕй дӕр цух ӕййӕфтой бинонтӕ. Сӕ къух сын чысыл фӕрогдӕр кодта амалхъом адӕймаг Юлия Серых. Куы рбаззадтӕн йӕ цыппар сывӕллонимӕ, уӕд дзы машинӕ нӕ уыди, холодильник дзы нӕ уыди мӕ афӕдз ровно фӕтухӕн кодтон. Цалынмӕ мӕнӕ куы-иу кӕмӕ сӕвӕрдтам нӕ продукттӕ куы кӕмӕ, цалынмӕ мын ацы десять тысячтӕ Путин рауагъта. Стӕй вот уыдонӕй ӕртӕ холодильник балхӕдтам, цыдӕртӕ дзы бакуыстам. Ныр та машинкӕ нӕй, зӕгъгӕ, ӕвзӕр ӕхсы, тынг ӕвзӕр, ситай нӕй. Мӕ вот фарстой, цӕуынӕ, дам, вот я Рузанӕйӕн загътон, арабын исты ма мын баххуыс кӕн. Уыди мын помощь мӕ заявление фыст мӕ мын загътой, малоимущий справка. Уырдӕм куы рхӕццӕ дӕн, уӕд так как ихняя мать не лишена родительских прав, нету этой справки. Йӕ бон фӕкӕсын кӕмӕ у ӕмӕ ӕххуысцух бинонтыл йӕхи чи нӕ атигъ кодта, ахӕмтӕ ма ноджыдӕр разынд. Зӕгъӕм, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты бирӕсывӕллонджын бинонтӕн ӕххуысы ӕхсӕнад. Ӕрвылаз сӕрмагондӕй раиртасы, фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, уыцы бинонты. Гобаты Минычкӕйы тыххӕй активисттӕ базыдтой Кировы районы социалон лӕггӕдты комплексон центры. Мах ӕдзухдӕр бӕрӕг фӕкӕнӕм бинонтӕ, кӕцытӕ зын уавӕрты ис, бирӕсывӕллонджын бинонтӕ ӕмӕ мӕнӕ Кировский районмӕ ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ федтам, Цӕболты бинонтӕ тынг хъуагдзинады мидӕг кӕй уыдысты, уый ӕмӕ сын сӕ тыхстдзинадӕн баххуыс кодтам. Ӕдзухдӕр нӕм тынг фӕкӕсы ӕмӕ баххуыс кӕны Юлия Серых. Алы аз дӕр, алы азы мидӕг дӕр мах бирӕ бинонтӕн балӕвар кӕнӕм бытовой техникӕ, стиральный машинӕтӕ дӕр, холодильниктӕ дӕр. Ӕмӕ тынг нӕ раарфӕ кӕнын фӕнды Юлийӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты бирӕсывӕллонджын бинонтӕн ӕххуысы ӕхсӕнад дарддӕр дӕр ахӕм хӕрзаудӕн мадзӕлтты архайдзӕн. Се стырдӕр хӕрзиуӕг та зӕрдӕйы рӕбынӕй цӕуӕг бузныджы ныхӕстӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Токаты Сослан, Ирыстоны хабӕрттӕ.